This is the Sandugo Agri Fair here in Plaza Rizal in Tagbilaran City. Dahil pala yan ba? Surprises na aming farm sa Arno. Morangeric Herbal Tea 10 in 1, sir. Ha?
May light and lasaw na ganito. Oh, ganito. Hindi kayo ano ba? Dito na ba? Ay, suka. Nah, dia pick up. Oh, esok ada. Kaya ito, ma'am. Panglaw din.
For more Bohol updates, please don't forget to subscribe.